နေ့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဆဲမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို မရွတ်ဖတ်ခင်မှာ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ဗောဓိပင်နဲ့ရွှေပလ္လင်မှာ အောင်မြင်တော်မူပုံကို အာရုံပြု၍ အောင်ဂါထာရွတ်ဆိုပြီးတော့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းအဖွင့်ကို စတင်ဖွင့်ကြရအောင်။ Bodhimūle pallaṅkaṃ māraṃ tadena āhuraṃ, gahetvā pāramiṃ khaggaṃ yo jināti jayuttamo. Sabbe veripahantavāna so me detu jayaṃ varaṃ. Jayuttamo လောကဓာတ်တိုက်တစ်ခရိုင်မှာ ဘယ်သူပဲပြိုင်ပြိုင် အောင်နိုင်စွာပွဲဖွင့်၍ ရဲရင့်တဲ့သတ္တိတုဖြင့် အောင်ပွဲမူဖြစ်တော်မူပါပေထသော သောတဇိနော အောင်ပွဲသခင် ကျင်သို့သော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကြီးသည် bodhimūle မြေဖြာဦးခိုင်မဏ္ဍိုင်သီရိ ဗောဓိသစ်မင်းပင်ခြေရင်း၌ pallaṅkāmhi နဝရကိုးသွယ် ဖြိုးကြွယ်ရောင်လျင် လောင်ခမလင်းထိန်၍ ရတနာမြူတေကျက်သရေ ညိုရုံးထိုဆုံးမလှပေသော ပလ္လင်ဝေဌာန၌ နီသိန်သော လေးသစ္စာဖူးကိုင်ကို ခူးနိုင်အောင်ခူးမည်ဟု ရည်စူးချက်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် စိတ်သန်သန်စံနေတော်မူလျက် tadena āhuraṃ ဝဲရာရှေ့နောက်တောင်ကြီးတွေပေါက်သလို ဘယ်ကလောက်အင်အားကုဋေပေါင်း ဘယ်မျှများသည်ဟု တွက်သားမရနိုင်စဖွယ် ကြီးကျယ်ငြိမ်းချမ်းစစ်သည်အပေါင်းဖြင့် အဆောင်ထက်မြက်လက်နက်အစုံအစုံ မီးကုန်ရန်ကုန်စွမ်းကုန်နှင့်တကွ ချီတက်၍လာသော māraṃ လောကဓာတ်တစ်ခွင်လုံးကို သိမ်းကျုံငါစိုးပိုင်၍ ငါလက်ကိုင်လုပ်မည်ဟု ယုတ်မာတဲ့အကြံအားဖြင့် မာန်ပွားထောင်ထောင် မာနမိုက်ရုပ်ကောင်ကို pāramiṃ khaggaṃ တသိန်းနဲ့လေးသန်းချေဘဝတိုင်း ပြတ်မသွေအောင် အထွေထွေဆည်းဖူးဖြေဖူးတဲ့ မဟာဝသီ ပါရမီတော်ထက်မြက်လက်သုံးတော် စိန်သန်လျက်ကို gahetvā ရန်မူဖို့ပြိုင်လာလျှင် အနိုင်သာခွင့်မဲ့လို့ ရဲတင်စွာဆွဲကိုင်တော်မူပြီးသော jināti ခုတ်ထွင်ဖြာပိုင်း၍ လိုရှိတိုင်း အောင်မြင်တော်မူခဲ့ပါပေပြီ။ သောတဇိနော ဗောဓိပင်ခြေ ပလ္လင်မွေးဝဲသင်းခြေမဏ္ဍိုင်ကို ခုတ်ပိုင်းဖြာချိုး၍ စရကုဖွင့်တော်မူပြီးသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် sabbe verī အတွင်းရန်ပြင်ရန် ဘေးဒဏ်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်ဝဝ အနိဋ္ဌအလုံးစုံတို့ကို pahantavāna ကိုယ်တော်တကိုယ်စွမ်းကုန်နှိုး၍ ဖျက်ချိုးပယ်လှနယ်ကန့်တော်မူပြီးသော varaṃ တွေ့ခဲ့ကြုံခဲ့ရခဲ့ပြီးတောင် အကောင်းဆုံးထူးချွန်၍ မွန်မြတ်ဆုံးလည်းဖြစ်တော်မူပါပေထသော jayaṃ တွင်းပနတံ ဘေးရန်ဟူသမျှတို့ကို ယခုပစ္စုပ္ပန်မှာလည်း အောင်နောင်သံသရာမှာလည်း အနိုင်ရ ဖြစ်လေရာဘဝဘဝမှာ မဟာဇေယျဆိုတဲ့အောင်ပွဲကို detu ဒုက္ခကင်းဝေးရန်ဘေးမဲ့ဆိုက် အခေါင်ခိုက်၍ ချမ်းသာတိုက်အရာထူရအောင် အထူးသဖြင့် ပေးသနားတော်မူလှည့်ပါ အောင်တော်မူရှင်သူမြတ်ကြီးဘုရား။ ယခုရွတ်ဆိုမယ့် ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းဟာ သက္ကရာဇ် 767 ခုနှစ်မှာ ချင်းမဲပြည်မှာ ထီးနန်းစိုးစံတော်မူတဲ့ ချင်းမဲပြည်ရှင် စောဗျာသံမင်းလက်ထက် စောဗျာသံမင်း ထီးနန်းစိုးစံနေတဲ့အချိန်မှာ အဲ့ဒီချင်းမဲပြည်ကြီးမှာ လက်နက်ဘေးလို့ခေါ်တဲ့ သတ်သန္တရကတ်ကြီး ဆိုက်ရောက်ပါတယ်။ အဲ့လို သတ်သန္တရကတ်ကြီး ဆိုက်ရောက်လာတဲ့အခါမှာ တိုင်းပြည်နဲ့အဝန်း ကြိမ်မီအုံတမျှ စစ်ဘေးစစ်ဒဏ်ကြီးတွေ ကြုံတွေ့နေရတဲ့အချိန်မှာ ရဟန္တာမထေရကြီးတစ်ဆူ ဖြစ်တော်မူတဲ့ အရှင်သီလဝံသက တိုင်းပြည်ထဲမှာ ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ ထိုစစ်ဘေးစစ်ဒဏ် ဘေးရန်အန္တရာယ်ကြီး ကင်းပါစေဆိုတဲ့ ဒီမေတ္တာစေတနာဖြင့် အရှင်သီလဝံသဘွဲ့အမည်ရတဲ့ ရဟန္တာမထေရကြီးက ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရေးသားစီရင်တော်မူပါတယ်။ ရေးသားစီရင်တော်မူပြီးသော ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရဟန်းရှင်လူ ပြည်သူအားလုံးကိုလည်းပဲ ရွတ်ပွားစေခြင်း၊ နာကြားစေခြင်း၊ အဲ့ဒီလို ရွတ်ဖတ်နာကြားတဲ့ ကုသိုလ်ကံတွေကြောင့်ပဲ အဲ့ဒီဇင်းမယ်ပြည်မှာ တိုင်းပြည်နဲ့အဝန်း တွေ့ကြုံခံစားနေရတဲ့ ထိုသတ်သန္တရကတ်လို့ခေါ်တဲ့ လက်နက်ဘေးကြီးကနေပြီးတော့ ကင်းဝေးပြီးတော့ ဇင်းမယ်ပြည်သူပြည်သားတွေ ချမ်းသာရာ ရခဲ့ကြပါတယ်။ ဤကဲ့သို့ ရဟန္တာမထေရသူမြတ် အရှင်သီလဝံသ ရေးသားတော်မူခဲ့တဲ့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ဘုန်းကြီးတို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းပဲ မင်းအဆက်ဆက် တိုင်းပြည်မှာ ရောဂန္တရကတ်၊ သတ်သန္တရကတ် အစရှိသည့်အားဖြင့် တိုင်းပြည်မငြိမ်မသက်ဘဲနဲ့ ဘေးဥပဒ်တွေ အန္တရာယ်တွေ ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းတော်မြတ်ကိုပဲ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခဲ့တဲ့အစဉ်အလာဟာ မြန်မာ့သမိုင်းမှာ မှတ်တမ်းတင်ထားခဲ့တာတွေ ရှိပါတယ်။ ဘုန်းကြီးတို့ သာသနာတော်မှာ ထင်ရှားတော်မူတဲ့ ညောင်ငံဆရာတော်ဘုရားကြီး ဦးဘုတ်ဟာ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နိဿယရေးသားပြီးတော့ အားလုံးသော ဒကာဒယကာမတွေ ကြည်ညိုသတ္တာပွားများပြီးတော့ ရွတ်ပွားနိုင်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရည်ရွယ်ပြီးတော့ ဆရာတော်ဦးဘုတ်ကလည်းပဲ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နိဿယရေးသားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ ရွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နာခံသောပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ လေသီးခြေစသည်တို့ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ အနာရောဂါတို့သည် မနှိပ်စက်နိုင်ကုန်။ ချိန်ခါမရောက်မီ ဥပဇ္ဈာယ်ကကံကြောင့် သေခြင်းသည်မရှိ။ ကြမ်းတမ်းယုတ်မာ နတ်မိစ္ဆာသည် မညီမညွတ် အချုပ်အယွင်း အယုတ်အားဖြင့် မနှိပ်စက်နိုင်ဘူးလို့ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းရဲ့ နိဂုံးမှာ ကျမ်းရွတ်ဆိုခြင်းရဲ့ အကျိုးတရားကို ဤကဲ့သို့ ပြဆိုပါတယ်။ Na suppātabhayaṃ tattha, nopi pattabhayaṃ tathā, na santi dunnimittā pāpakammādiṭṭhāni ca, dīghamāyu mahāsotthi ārogyañca tarābhave. ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ အတွင်းအဘ ကျရောက်တတ်သော ဘေးရန်သည်မဖြစ်၊ လျှောက်ပြေးသော ဘေးရန်သည် မတိုးပွားသည်သာသည်။ ထိုမှတပါး မကောင်းသဖြင့် တည်ကုန်သော မကောင်းသောနိမိတ်တို့သည် ပျောက်ပျက်ကုန်၏။ အခါခပ်သိမ်း အသက်ရှည်ခြင်းသည်၎င်း၊ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာစေခြင်းသည်၎င်း၊ အနာကင်းခြင်းသည်၎င်း ဖြစ်စေနိုင်၏။ Yo sutvā mahāsantī saṅgāmaṃ pavise naro, vijaye verino sabbe na sattherā vibhūyate. အကြင်လူသည် မြတ်သောဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နာကြားပြီး၍ စစ်မြေပြင်သို့ ဝင်ရ၏။ ထိုသူသည် ခပ်သိမ်းသောရန်သူတို့ကို အောင်ရ၏။ လက်နက်တို့သည် မနှိပ်စက်နိုင်ကုန်။ Sabbadā labhete pītiṃ vipattiṃ nāvagahati, Yogehi nābhibhūyate, tadvitthūhi vivuttati. အခါခပ်သိမ်း နှစ်သက်ခြင်းကို ရနိုင်၏။ ပျက်စီးခြင်းသည် မသက်ဝင်နိုင်။ အနာရောဂါတို့သည် မနှိပ်စက်အပ်နိုင်။ မိမိဥစ္စာဖြင့် အထူးပွားများနိုင်၏လို့ ဤကဲ့သို့လည်းပဲ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်း ရွတ်ဖတ်ခြင်းရဲ့ အကျိုးတရားကို ဖော်ပြထားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Yatra devako vaggabālakārakkhatādayo, uppādasandhi gotena sabbe tattha samantite. ဒါကြောင့် ကနေ့ တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝမ်းနည်းကြတဲ့ သူတော်စင်များ၊ ဘေးအမျိုးမျိုး၊ ရန်အမျိုးမျိုး၊ အန္တရာယ်အမျိုးမျိုးမှ ကင်းဝေးပါစေကြောင်း မေတ္တာရေလောင်း၍ ဒီနေ့ ဘုန်းကြီးတို့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရာ၌ တန်ခိုးကြီးမြတ်သော သမ္မာဒေဝနတ်များ ထိုတရားဒေသနာ နာကြားရန်အတွက် ဘုန်းကြီးတို့ ဖိတ်ကြားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā လေးကျွန်းဒေသ စက္ကဝါ ဝန်းပတ် ထက်ဝန်းကျင်အရပ်မှာ cakkavāḷesu ရေတွက်ပိုင်းခြား ဂဏန်းထားက များပြားပြီး တောင်းတသောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ vasantā မျှတအတူ နေထိုင်တော်မူကြကုန်သော devatā တန်ခိုးတည်သော အာနုဘော်နှင့် ရှိန်သော ကြီးမားနတ်အများတို့သည် atra ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းဒေသနာကို သေချာယုံကြည်စိတ်က ယဉ်၍ကြံစည်ပါရ ဤဌာနသို့ āgacchantu စိတ်ရောကိုယ်ပါ တူမကွာဘဲ ညီညာဖျားဖျား ကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော။ Munirājassa တရားမင်းအစစ် ဓမ္မစင်ထွတ်ထ ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကြီး၏ saggamokkhaдаṃ လူရွာနတ်ထံ နိဗ္ဗာန်အရောက် ချမ်းသာပေါက်ဖို့ လက်ရောက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေထသော saddhammaṃ bhagavā ဗုဒ္ဓနုမိဟသည် ဓမ္မဥက္က ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းတည်းဟူသော တရားတော်မြတ်ကို suṇantu သရရှေ့ထား ပီတိပွား၍ အာပါတရ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော။ Bhadantā တောင်းတိုက်စက္ကဝါ ထက်ဝလမှ ညီညာဖျားဖျား ရောက်လာကြသော devā ဒေဝ အိုနတ်ဗြဟ္မာတို့ ayaṃ kālo ဓမ္မသဘင် ဆင်ယင်ပါရ ဤအခါသမယသည် dhammassavanakālo ကုသိုလ်စိတ်ရှင်သောအစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်လေးမြာ နာကြားအပ်ရာ မင်္ဂလာအခါကြီးပါပေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dutuṭṭho ayaṃ dhammo lokattha jinadesito, mahāsantikaro loke sabbasampattidāyako. Sabbupaddūpasamano bhūtagyakkhanivāraṇo, akālamissudhamano sokarogavināsano. Parājakaṃ pamattanañño vijayavaḍḍhano, sabbaniddhāharo santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato. Vedutyassa yo yattha saṃvaṇṇehi guṇuttame, tassa tattha sukharojā sotthiyo hontu sabbadā. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokanukampako, vaṇṇasaṃsāragamano sabbakāmadharo sadā. Sabbabhū sabbavedhu sabbavedagaruttamo, sabbabhū sabbavedhu sabbadevaguruttamo. Sabbatvapparakkhīṇo sadā sotthiṃ karotu no. Varalakkhaṇasampanno Medhaṅkaro mahāmuni, Jutindharo mahāsiri Suvaṇṇagiri sandīpo, Devarūpo mahākāyo mahānātho mahābalo, mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karotu no. Mahāmohadhammaṃ hantvā yo nātho saraṇaṅkaro, devadevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro. Brahmapāpabhidhusito niyodhapaṭimaṇḍalo, niyodhapekkhapimottho sadā sotthiṃ karotu no. Atītiratanubhīto Dīpaṅkaro mahāmuni, pabbaṇitthavati satta ṭhāne dvādasayojane, udasatasahassāni datvā loke vināyako, lokālokakaro satthā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītihutubhedo Koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramītāgamo, udasatasahassāni āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratanāni issukatto Jutindharo, Maṅgalo nāma sambuddho navutisahassayugo, sabbānaraṃsiyō dasasahasssalokadhātuyo, dahantā tassa saddhinti esā sotthiṃ karotu no. Navutiratanubhedo Sumano nāma nāyako, kañcanācalasaṅkhāto navutisahassayugo, ubheto buddhaguṇehi sabbasattadhidesako, ubhetabuddhaguṇehi sabbasattahidesako, karotu no mahāsantiṃ āroccañca sukhaṃ sadā. Asītiratanubhedo satthisahassāyugo, Yevato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni, tassa sarīre nibbantā pabbamālā anuttarā, bharantāyojanā niccaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho navutisahassayugo, saṃsārasāgare satte bahu moceti dukkhato, aṭṭhapaññāsaratanaṃ issukatto mahāmuni, obhāseti disā sabbā sadā sotthiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho tejassi duratikkamo, aṭṭhapaññāsaratano obhāsento sadevake, nibbānapāpako loke vussasattasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Padumo nāma sambuddho lokaseṭṭho narāsabho, aṭṭhapaññāsaratano ariyo va virocati, vussasattasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratanubhedo nārado sabbakāmado, nirantaraṃ divarattiṃ yojanaṃ phalato bhavā, navutivussasahassanī datvā loke vināyako, moceti dukkhato satte sopi sotthiṃ karotu no. Aṭṭhapaññāsaratano padumuttaro mahāmuni, dasapagatikaranti bharanti dvādasayojane, vussasatasahassāni datvā loke matandado, moceti bandhanā satte sopi pāletu no sadā. Aṭṭhāsītiratanāni issukatto mahāmuni, sumedho nāma sambuddho navutisahassayugo, dasapagatikaranti bharanti yojanaṃ sadā, pāletu no sadā buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsaratanubhedo sujāto nāma nāyako, Hemavaṇṇo mahāvīro mahādhammavinodano, 90-vassasahassanti āyū tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Asītyānubyato piyadassī mahāmuni, 90-vassasahassanti datvā lokakanāyako. Sopi buddhaguṇūpeto sabbalokasukhapado, sabbadosaṃ vinassanto sabbaṃ sotthiṃ karotu no. Asītyānubyato aṭṭhadasī narāsabho, vassasatasahassanti loke aṭṭhāsi nāyako. Tassappagatikaranti bharanti yojanaṃ sadā, nirantaraṃ divārattaṃ nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadasī ca sambuddho asītyānubyato, atirojati tejena sadevasūramānuse. Vassasattasahassanti datvā loke mahāyaso, sabbasatthī pamojjati bhayā rakkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho atthiratanamukkhado, tibhavesuddhijanako satasahassa āyuko. Taṃ sadā sahadā loke santāretvā sadevake, nibbāpeti ca so satthā sadā sotthiṃ karotu no. Saddhiratanamukkhado tisso lokakanāyako, anūpamo atādito atulo uttamo jino. Vassasattasahassanti āyū tassa mahesino, ārogyañca mahāsukhaṃ hotu no tassa tejasā. Aṭṭhapannassaratano buddho lokakanāyako, janambhujaṃ vibodhanto nibbāpanto sadevake. 90-vassasahassanti datvā loke mahāyaso, uddharanto bahusatthī sadā sotthiṃ karotu no. Asītyānubyato vipassī lokanāyako, pabbaṇitthavase tassa samantā satayojane. Sopi devamanussānaṃ bandhanaparimocayi, asītisahassāyuko nātho sotthiṃ karotu no. Sattarihatthamukkhado sikkhānāmesanāyako, pabbaṇitthavase tassa samantā yojanattaye. Sopi atulayyo sambuddho sattasisahassāyuko, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Vessabhū nāma sambuddho hemarūpasamūpamo, saddhiratanamukkhado saddhisahassāyuko. Brahmādevamanussehi nāgasuratthijehi vā, pūjitopi sadā nātho sadā sotthiṃ karotu no. Tālītaratanamukkhado kakusandho mahāmuni, dassakāyā nissaranti pabbā dvādasayojane. Sattarisahassāni tassa āyu anuttaro, karotu so sadā nātho āyuṃ sukhaṃ balañca no. Koṇāgamanasambuddho tiṃsahatthasamukkhado, tiṃsavassasahassanti āyū tassa mahesino. Dhammamatthena tappetha devasaṅghaṃ surālaye, mahītale ca janataṃ sadā sotthiṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro, vīsatihatthamukkhado vīsasahassā āyuko. Anūpamo samasamo devasatthā anuttaro, karotu no mahāsantiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahatthamukkhado gotamo saccavadano, Sabbaññū sabbatilako sabbalokadukkhappato sammutto sabbadhammānaṃ bhaggehi bhājavāyuto vijjācaraṇasampanno so dharāyo ca dharatu no. Appaṭiṭṭhā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbalokamaviññāya sabbasattānukampino sabbaverabhayātītā sabbalokasukhappadā sabbadosaṃ vināsentā sabbasotthīṃ karontu no. Anāgate ca sambuddhā metteyyo devapūjito mahiddhiko mahādevyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbe paccekasambuddhā nirodhajānakovidā niyyānikeyyā niyyāsakā appameyyā mahiddhiyo dūrepi vinayaṃ ṭhitvā sampattisiddhiṃ te sannidhikaṃ bale katvā sadā sotthiṃ karontu no. Svākkhātatādiguttamono dhammo ca pariyattiko saṃsārasāgaro loke tareti jinagosaro. Kilesajālaviddhāsi visuddho buddhasevito nibbānagamano santo sadā sotthiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphaleṭṭhito jitindriyo jitapālo dakkhiṇeyyo anuttaro anāsavo parisuddho nirāyaso bhavābhave nibbānagocaro santo sadā sotthiṃ karotu no. Aññāta koṇḍañña thero raṭṭhiññūna aggo ahu dhammacakkabhisamayo sadā sotthiṃ karotu no. Vappa thero mahāpañño mahādhammavinodano mahāsantikaro loke mahāsantiṃ karotu no. Bhaddiyo bhaddasīlo ca dakkhiṇeyyo anuttaro lokatthacarito thero sadā sotthiṃ karotu no. Mahānāmo mahāpañño mahādhammavidusutto mahākhīṇāsavo thero mahāsantiṃ karotu no. Assaji thero mahāpañño jitatāro jitindriyo jitapajjhatiko loke sadā sotthiṃ karotu no. Anupavikataṃ sutvā yaso ekakamānaso aggadhammamanuppadho so dharāyo ca dharatu no. Sattvaddhikā ca paññā ca therā gihisahāyakaṃ patvāna paramaṃ santiṃ sadā sotthiṃ karotu no. Ye tettha bhaddavaggiyaṃ rūpena dullavaṇṇino khīṇāsavā vasībhūtā te karontu anāmayaṃ. Uruvilā kassapopi mahāparisānamuttamo ṭhapeto aggadhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Yo natthi kassapathero puññakkhettaṃ anuttaro sa saṅgho sīlasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Dhammapajjalito santo yo thero gayākassapo saṃyutto bhavanehi sadā sotthiṃ karotu no. Lokanāthaṃ ṭhapetvāna paññavantānaṃ pāṇinaṃ paññā ca sāriputtassa kalaṃ nakkhanti sorasim. Sāriputto mahāpañño paṭhamo aggasāvako dhammasenāpati seṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Pāṭaṅgulikamattena vijayantapakampano paṭhaviṃ mahatiṃ sabbaṃ samattho parivattituṃ. Moggallāno mahāthero dutiyo aggasāvako iddhimantānaṃ so eko sadā sotthiṃ karotu no. Mahākassapa theropi uddhaṭṭhakānakandhito Duṭṭhaguṇagaṇakkhetto tatiyo tathusāvako, araññavāsabhirato paṭikūladharo muni, duggātassa sāsanadharo sadā sotthiṃ karotu no. Appaṭiṇṇapaṭiyā satthikiccāya kovido, vinaye agganakkhetto upālī tathūvaṇṇito, vinaye pāramipatto vinayagocaro muni, karotu no mahāsānaṃ dottarārojaṃ dharatu no. Anuruddhamahāthero dibbacakkhunamuttamo, ñātiseṭṭho bhagavato dottarāyojaṃ dharatu no. Ujjhāgūlikānaṃ āgo bhaddiyo susamāhito, Kālikaudāyaputto ca sadā sotthiṃ karotu no. Ānando buddhupāṭhako saṅgīti sādhusammato, bahusutto dhammadharo sadā sotthiṃ karotu no. Kimmīro sirisampanno mahāsukhasamāpito, mahākhīṇāsavo jāto mahāsantiṃ karotu no. Karuvassaṃ vasitvāna pasanno buddhasāsane, pakucchārahataṃ patto sadā sotthiṃ karotu no. Kulapasādajanako kāludaye mahiddhiko, etadaggaṭṭhito thero sadā sotthiṃ karotu no. Seṭṭho dhammapaṭigānaṃ tiṇṇaṃ vedanappādago, puṇṇo mandanīyaputto thero sotthiṃ karotu no. Bhāradvājo mahāthero sīhanādanamuttamo, ṭhapito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Saṅkhitthabhāsitamatthaṃ vitthālena vijānako, kacchāno bhavaniṇṇeho thero sotthiṃ karotu no. Lāguṇābhaddiyo thero missudharānamuttamo, ṭhapito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Āraṇavihārīnaṃ āgo dakkhiṇeyyo anuttaro, subhūti bhūtadhammano thero sotthiṃ karotu no. Araññavāsīnaṃ āgo yāvato khariyavaniyo, vivekabhirato thero sadā sotthiṃ karotu no. Jhāyīnaṃ uttamo thero kaṅkhāyāvatanāmako, samādhijhānakusalo sadā sotthiṃ karotu no. Soṇo ca kolīvisopi āraddhaviriyānamuttamo, pahīnanto sadā thero sotthiṃ phāsuṃ karotu no. Kalyāṇavakaraṇānaṃ soṇo kuṭikandopi ca, āgottivaṇṇito thero sotthiṃ phāsuṃ karotu no. Lābhīnamuttamo thero sīvalī iti vissuto, so rato paccayādemhi sadā sotthiṃ karotu no. Sattarimuttaṃ āgo vakkalī iti nāmako, pamojjabahulo thero sadā sotthiṃ karotu no. Rāhulo buddhaputtopi sikkhākāmanamuttamo, dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karotu no. Satthāya pabbājitvāna ratthapālo parakkami, etadagge ṭhito yeva sadā sotthiṃ karotu no. Guṇadhāno mahāthero sālakaṃ paṭhamaṃ gato, ṭhapito yeva ṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Paṭibhānavuttānamhi āgoti buddhavaṇṇito, vaṅkiso arahaseṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Samantapāsādikānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhapito, upasenavaṅkantaputto sadā sotthiṃ karotu no. Tapo malaputto thero tena tana paññapako. Thapito aggaṭṭhānamhi tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Piliṇṇavussaṃ samāno devatānaṃ piyo ahu. Thapito aggaṭṭhānamhi duttharaṃ rojjaṃ dharatu no. Bāhiyyo dārusiriyo khippapaññāṇamuttamo. Karotu no mahāsantiṃ ārojjañca jayaṃ tadā. Kumārakassapathero cittakaṭhinamuttamo. Micchāvitakkupacchedo tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Paṭisallānārāmapaṭṭhānaṃ aggaṭṭhānamhi thapito. Kuṭṭhito arahaseṭṭho tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Appabhāto mahāthero appabhātānamuttamo. Pākulo arahajāto tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Pubbenivāsavidhīnaṃ akkoṭibuddhavaṇṇito. Sobhito nāma so thero tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Mahākappinatheropi bhikkhu ovādako ahu. Kusalo ovādadāne tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Bhikkhuno vādakā nāgo nandako iti vissuto. Pāletu no tharā thero tuṭṭhiṃ bhāsuṃ karotu no. Indriyesu guttadvāro aggaṭṭhāne ṭhito ahu. Nandathero vasippatto tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Tisso dhātu kusalānaṃ aggaṭṭhānamhi thapito. Saṅgato nāma so thero tuṭṭhiṃ bhāsuṃ karotu no. Saññāvuppattikusalo padhāno bhāvanārato. Buddhāseso mahāpanto mahāsantiṃ karotu no. Sūlapaṇḍakatheropi manomayābhinimmito. Thapito aggaṭṭhānamhi tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Paṭibhāṇeyyakānantu aggaṭṭhānamhi thapito. Rāto thero mahātuṭṭhiṃ karotu no anāmayaṃ. Rukkhacivaradharānaṃ bhikkhūnaṃ uttamo ahu. Moggallāja mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vimalo vimalapañño surūpo susamāhito. Rajo nalimpati khanti mahāsantiṃ karotu no. Dhammapālo mahāpālo mahādhammadharo yati. Mahākhīṇāsavo loke mahāsantiṃ karotu no. Cakkhupālo mahāthero padhāno sīlasamvuto. Pahītato mahākāyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbaverabhayātīto nārado āsavakkhayò. Mahāsantikaro loke tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Buddhapūjāya nirato jinapaṭiparāyaṇo. Saddhammassavano thero tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Pacchimabhavasampatto gotamo bhāvanārato. Yāgakkhayamanuppatto tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Senāsanesu sabbāyaṃ laddhajānaṃ samārabhi. Gotiko buddhajāyanto tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Buddhipasannamanaso subāhu pañjalīkato. Khīṇāsavo vasībhūto mahāsantiṃ karotu no. Vipassanāya pasūto viriyo susamāhito. Tato jhāyī vanavāsī tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Uttiyo vinayadharo atikkanto naramare. Dhārento antimaṃ dehaṃ tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Vimalo virajo cando jāto pantarakhetunā. Bimbisāradaso thero tharā tuṭṭhiṃ karotu no. Brahmāraññe vasitvāna bhāvanto kusalaṃ bahuṃ. Yogakhemamanuppaddo sabbiyo santiṃ karotu no. Pubbenivāsaṃ jānanto dibbacakkhu visodhano, nāgindro rahatampatto duddarārojaṃdharāduno, pātimokkhamanupatto vijayo raññagocaro, lābhalābhī tathā santi sadā sotthiṃ karontu no. Taṇhāsataṃ vicheditvā vidhitvāna vipassanaṃ, saṅgharakkhito mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Araññavāsabhirato bhavānidhisamuhhato, dhammānaṃ pāramipato uttaro pātu no bhayaṃ. Pubbe puññāni katvāna pubbabhayogaṃ samārabhi, uddhavo rahatampatto sadā sotthiṃ karotu no. Samāpattisamāpanno chaḷabhiñño mahiddhiko, sīvako buddhajāyanto sadā sotthiṃ karotu no. Saddhāriyadhano thero dhaniyo dhammasāgaro, vandāsaṃsāragamano sadā sotthiṃ karotu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ, patvāna paramaṃ santiṃ posiyo pātu no bhayaṃ. Upanissāyasampanno ujjhāyo buddhamāmako, lokatthapasūto thero sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapasādasampanno pabbajī jinasāsane, tejjo nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no. Māthañño mahāthero rāmaṇeyyo mahiddhiko, nibbānānandasahito so sadā sotthiṃ karotu no. Ubho pāpissa puññassa vidhivato anāsavo, virattero rahapatto sadā sotthiṃ karotu no. Puṇṇamāsa mahāthero passakuladharo yati, pubbakiccaṃ vidhiṃ katvā mahāsantiṃ karotu no. Pajjunno pajjassaho pañcacatuttibhāvano, pañcasaṅghādiko thero sadā sotthiṃ karotu no. Pubbe rāgaṃ vicārinto jinapaṭiparāyaṇo, viratasiso vaṃsadharo sadā santiṃ karotu no. Pasupannāni appeyo nikkanti natthi jīvite, ajito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vimuttanissare puññe katvā sambuddhapaṭimaṃ, kuladharo rahapatto mahāsantiṃ karotu no. Vipassīdhammadāyādo thero nirodhanāmako, nibbānagamanassantiṭṭho sadā santiṃ karotu no. Tisso vijja anuppatto sukhaṇo nāma so rahaṃ, sabbapāpaparikkhiṇo sadā sotthiṃ karotu no. Nandiyo sattasampanno jitaleso mahāthero, abhiññāpāramipato sadā sotthiṃ karotu no. Kilesajābhiṭhāyena jitadhammaratena so, kamalabuddhavimalo sadā sotthiṃ karotu no. Devalokamanussesu anubhutvā vibhūtiyo, tissathero mahābhūto mahāsantiṃ karotu no. Suvimutto mahānāgo tīhi vaṅgehi muttako, sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Nirāgāro nirāsāso malakhilavisodhano, vivekabhirato gutto sadā sotthiṃ karotu no. Bhāvivekamanuppaddo girimandanāmako, bhāvanto kusale dhamme sadā sotthiṃ karotu no. Buddhasāsanamārato samiddhibhāvanārato, samiddhiguṇasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Ārādhita jinottando jotiṭṭhito mahārahā, vimutto sabbasaṃsārattara tuṭṭhiṃ karotu no. Tena tannāni bandhāni tevanto jhānamāravi, sallabhiñño mahāsuṇo taratuṭṭhiṃ karotu no. Jhānathero sahajāto suṇanto jinasāsanaṃ, loke khemamanuppaddo taratuṭṭhiṃ karotu no. Meghiyo buddhupaṭṭhako jinapaṭiparāyaṇo, micchāvitakkupajjeto taratuṭṭhiṃ karotu no. Upavāṇo mahāthero mahākāyo mahārahā, mahiddhiko mahātejo taratuṭṭhiṃ karotu no. Saṅghiso soradhammano sabbasaṃyojanakkhayo, pāletu no sabbabhayā tuṭṭhararojaṃ taratu no. Paññābyākaraṇīseko mettājhānarato yati, sopāgo bhāyasampanno taratuṭṭhiṃ karotu no. Khiḍḍasampatthisampaddo vuḍḍhamāno va suddhinaṃ, sumano arahajāto taratuṭṭhiṃ karotu no. Piyo devamanussānaṃ sāṇuṭṭhero bahussuto, mettācāhi samoghāti taratuṭṭhiṃ karotu no. Yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena vidiyati, aṅgulimālo so thero taratuṭṭhiṃ karotu no. Vippasannathūlā yepi therā samatthayānikā, khīṇāsavā mahātejā mahātamovinodanā. Jhānikā jhānikā yepi dhammābhidhammasammatayo, dhammābhidhammadāyādo, sabbe sotthiṃ saradhintu jayamārojjhamāyu no. Ratiññūnaṃ bhikkhunīnaṃ gotamī jinamātussa, ṭhapitā aggaṭṭhānamhi taratuṭṭhiṃ karotu no. Mahāpaññānamaggaṭṭhā khematheri dipāgatā, sāvikā buddhaseṭṭhassa taratuṭṭhiṃ karotu no. Therī uppalavanā ca iddhimantīnamuttamā, sāvikā buddhaseṭṭhassa taratuṭṭhiṃ karotu no. Vinayadharīnaṃ aggappatā ca ittivassutā, ṭhapitā aggaṭṭhānamhi taratuṭṭhiṃ karotu no. Dhammagatthikappavarā dhammadenatināmikā, ṭhapitā aggaṭṭhānamhi taratuṭṭhiṃ karotu no. Sāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ nandatherīti nāmesā, aggaṭṭhāne ṭhitā ahu taratuṭṭhiṃ karotu no. Araddhaviriyānaṃ aggasoṇatherīti nāmikā, ṭhapitā tatthaṭṭhānamhi taratuṭṭhiṃ karotu no. Dibbacakkhukāraṃ aggapakulā ittivassutā, visuddhanayanā cāpi taratuṭṭhiṃ karotu no. Kuṇḍalakesā bhikkhunī khippapaññānamuttamā, ṭhapitā yeva ṭhānamhi taratuṭṭhiṃ karotu no. Therī bhaddakapilāni pubbajātimanussarī, tāsaṃ yeva bhikkhunīnaṃ aggasotthiṃ karotu no. Theyesu bhaddakañcanā mahāpaññānamuttamā, jinenā sukhadukkhañca taratuṭṭhiṃ karotu no. Rukkhaceevaradhārīnaṃ aggakissāpi gotamī, ṭhapitā aggaṭṭhānamhi taratuṭṭhiṃ karotu no. Siṅghāḷāmātā bhikkhunī saddhādimuttanamuttamaṃ, karotu no mahāsānaṃ āroccañca sukhañca. Aññā bhikkhuniyo sabbā nānāguṇadharā bahu, pālentu no sabbabhayā sokarogādisambhavā. Sotāpannādayo sekkhā saddhāpaññāsīlādikā, Bhagavato kilesadahanā taraṇatundiṃ karontu no. Tumano tumanasalo aravalirapattako, sampayo muñcarino ca kambalo bhujageṭṭharo. Kalanāgo mahākalo saṅkhapālo mahodaro, maṇikaṇṭho maṇi aggi nandanāgo panandako. Varuṇo dhataraṭṭho ca kumbhīro palālako, cittaranāgo mahāvīro sakyaputto ca vasūni. Kaṇhagotamo bhujageṇṇo aggi dhūmasikho tathā. Cūḷodaro ahisaṭṭho nāgā erāpaṭhādayo. Ativittā ghoravittā ye sabbe nayanavuṭṭhā, jalathā vā thalathā vā pabbateyyanadīsarā. Karontu no mahāsotthi āyumārogyaṃ dharaṃ. Niccamattānikāpetā uṭṭhusaddhisalomakaṃ, maṃsapiṇḍodayo petā petavimānikādayo. Pālentu no sabbabhayaṃ saratthi sukhino sadā. Ye pahārāda samvarā bālayā suragaṇā ca ye, vippasiddhā suragaṇā caṇḍā suragaṇādayo. Sabbe tepi mahātejā bhūtā yakkhanivāraṇā, karontu no mahāsotthi ārogyañca jayaṃ sadā. Ye yakkhā sattasahassā bhummā kāpilavatthukaṃ, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Sabbe tisaraṇā yakkhā mahiddhakā jutindharā, karontu no mahāsotthi ārogyañca jayaṃ sadā. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, nānābhayasambhūtā sadā sotthiṃ karontu no. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ sadā sotthiṃ karontu no. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Yo yakkhehi parivāyo sadā sotthiṃ karotu no. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, so rājā saha puttehi sadā sotthiṃ karotu no. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūḷho saha puttehi sadā sotthiṃ karotu no. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūpakkho saha puttehi sadā sotthiṃ karotu no. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, kuvero saha puttehi sadā sotthiṃ karotu no. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu thanasaṭṭhiṃ karontu no. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, virūpakkhasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha mahabbalā, modamānā thanasaṭṭhiṃ no karontu anāmayaṃ. Mahantā nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā cāpi mettupāthasikā balā, yāmunā dhataraṭṭhā ca sabbe nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo no karontu anāmayaṃ. Mahiddhikā supaṇṇā ye nāgarāje mahabale, gahetvā jinakhitteva pakkhantiṃsu navebalaṃ. Te buddhasaraṇā sabbe sotthiṃ karontu no sadā. Paṭhavyāpo ca tejo ca vāyo devā mahiddhikā, upasarena nibbattā thanasaṭṭhiṃ karontu no. Varuṇā vāraṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇikā sabbe thanasaṭṭhiṃ karontu no. 50-yojanayāme vimāne ratanamaye, ṭhito dhamme vihantvāna suriyo sotthiṃ karotu no. Saṇhosītakaro loke pāpayuccalito dvāyo, mahantā kālavitthanti thanasaṭṭhiṃ karotu no. Varuṇā ca sahalī devā asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā devāsūyanisidhā, phuṭṭhassa pāmakā sabbe thanasaṭṭhiṃ karontu no. Nakkhattāni purakkhatvā devā mandavalāhakā, sakko purindado seṭṭho thanasaṭṭhiṃ karontu no. Mahantā sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā devā devā vāsavanesino. Devā vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā thanasaṭṭhiṃ karontu no. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā devā devā manopadūsikā. Athāpi harayo devā devā lohitavāsino, pāragā mahāpāragā sabbe devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā thanasaṭṭhiṃ karontu no. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā jinadānā thanasaṭṭhiṃ karontu no. Lokadhātu sahassesu Tathātveva samantato devatayo pāṇagaṇā tadātuṭṭhiṃ karontu no. Khemiyā kaṭṭhakāyassa sotthi nāma mahiddhikā, lambītakā lāmaseṭṭhā tadātuṭṭhiṃ karontu no. Jaladhassa ṭhānaddhaññe devakasatthakādayo, yakkhagandhabbakumbhaṇḍā pisācā ye mahoragā, mettasuttā ca sabbe te tuṭṭhiṃ bhātuṃ karontu no. Tāvatiṃsā ca ye devā yāmadevamahiddhikā, tusitā ca mahādevo nimmānaratī no mayaṃ. Vosāvatīsu ratīno sabbe devā savāsavā, buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Brahmaṇopādisesā ca ye ca brahmapurohitā, mahābrahmā ca sabbe te paṭhame jhānasanthino. Mettāvihāriṇo santā sambuddhassa parāyaṇā, karontu no mahāsotthiṃ sekkhā sekkhā puthujjanā. Paṭiṭṭhabbā pamāṇabbā brahmā ca pabbarā tathā, buddhapūjāya niratā dutiyajhānasanthino. Mettākaruṇikā sabbe sabbasattahitasino, karontu no mahāsantiṃ sotthimārojjamāyuvaṃ. Parittasubhabrāhmaṇo appamāṇasubhāsaye, subhagena ca brahmaṇo tatiyajhānasanthino. Pāpabhāyaparāyaṇā loke puthujjanaratā sadā, ahiṃsā sabbasattesu sadā santiṃ karontu no. Veyyābhalābhibrāhmaṇo catutthijhānasanthino, sekkhā puthujjanā sekkhā sadā santiṃ karontu no. Sampattīyā na hayanti brahmaṇo jinasāvakā, avihā nāmakā sabbe sadā santiṃ karontu no. Atappā nāma brahmaṇo catuttijhānasanthino, brahmavihārikā sabbe sotthiṃ bhātuṃ karontu no. Sudassā nāma brahmaṇo virūpakkajhānabhogino, appuṇākagamanā kāme santiṃ bhātuṃ karontu no. Brahmavihārasampannā jinapaṭiparāyaṇā, brahmaṇo sudassī nāma sadā sotthiṃ karontu no. Akaniṭṭhā ca akaniṭṭhā ca brahmaṇo jeṭṭhā sabbaguṇehi ca, pahīnabhāvanenneha sadā sotthiṃ karontu no. Paṭhamarūpabrahmaṇo sabbarūpavitagino, jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Dutiyarūpabrahmaṇo heṭṭhajhānavitagino, jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Tatiyarūpabrahmaṇo heṭṭhajhānavitagino, jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Catuttharūpabrahmaṇo heṭṭhajhānavitagino, jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Videhe paragāyane jambudīpe kuruṃ ca, devā yakkhā pisācepi saddhiṃ vijjācaraṇādayo. Ākāsaṭṭhā ca brahmaṇo jalathā cantalikkhaja, dvipādādayo ye sattā sadā sotthiṃ karontu no. Mārasenā vigatassa jinassa sukhajāyino, tejobalena mahatā sadā maṅgalamātu no. Nānāguṇaviseṭṭhassa rūpakāyassa satthuno, sabbadevamanussānaṃ mārabandhavimocino. Mettābalena mahatā sadā maṅgalamātu no. Sabbaññutādhikāyatā dhammakāyatā vatthuno, sakkatvā gosarathasāpi gosaratheva puriyaṃ, tejobalena mahatā sabbamaṅgalamattu no. Rūpakāyassa ṭhitassa nimitassa mahesino, dhammassa vatthu no sagge devānaṃ sugatāpati, tejobalena mahatā sabbamaṅgalamattu no. Sekkhitvā mānuse deve moceyitvā ca devake, saṅghāre paccahaṃ tassa nibbutassa mahesino. Mahantena sabbamaṅgalamattu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā, navaṅgasāsanassapi navalokuttaradhā ca, sabbapāpavahena sabbamaṅgalamattu no. Mahato ariyasaṅghassa puññakkhettassa dhārino, pahīnā sabbapāpassa sīlādidhikkhandhadhārino, mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamattu no. Pātāle bhūtalākāse devā yakkhapisācakā, vicchādharā cakkhāṇḍapā nāgā kumbhaṇḍārakkhakā, sabbesānubhāvena sabbamaṅgalamattu no. Iccevamuppādasantiṃ yo vadeyyā suṇeyya vā, vijjeyya sabbapāpāni vuṭṭhātaṃ ca bhavissati. Sotthikāmo labhe sotthiṃ, sukhakāmo sukhaṃ labhe, āyukāmo labhe āyuṃ, puttakāmo labhe sutiṃ. Na tassa rogā vadanti vātapittādisaṃbhavā, akālamaraṇaṃ natthi na devo vissamo care. Na cuppatabhayaṃ tassa nopi pattabhayaṃ tathā, nassanti dunnimittāni pāpakammantittāni ca. Dīghamāyu mahāsotthi ārogyañca sadā bhave. Yo sutvāpi mahāsantiṃ saṅgāmaṃ bhavite naro, vijaye verino sabbe na tatthe harābhibhūyate. Sabbadā labhate pītiṃ vipattiṃ nāvagahati, yogehi nābhibhūyate ca vatthuhi vivuccate. Yātrā dese vako vakā pālakā rakkhasādayo, uppādā sannigho tena sabbe tattha samantite. Yamuddissa vade santiṃ sājīvañca byājīvitaṃ, so muccati mahādukkho pāpoti sugatiṃ sadā. Devadāne nagare vā niccamuppādasantiyaṃ, pālakā devā rājāno tesa siddhivivuttanaṃ. Paṭhavyā paṭiseṭṭhā uppādacandalikkhatā, indādhijanituppādā pāpakammasamuṭṭhitaṃ, sabbuppādā vinassanti tejasuppādasantiyaṃ. Uppādasanti niṭṭhitā. ယခုအခါ ရဟန္တာအရှင်သူမြတ် အရှင်သီလဝံသ ရေးသားတော်မူအပ်သည့် ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်လို့ပြီးပါပြီ။ ဤဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို နာကြားရကုန်သော ရဟန်းရှင်လူပြည်သူအားလုံးတို့သည် ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကပ်ကြီးသုံးပါးမှလည်းပဲ ကျော်လွှားနိုင်ကြပါစေ။ ရန်သူမျိုးငါးပါးမှ ကင်းဝေးကြပါစေ။ အတိတ်ဆိုး နိမိတ်ဆိုး ဥပဆိုးနှင့် ထိတ်လန့်ဖွယ်ရာဘေးအပေါင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြပါစေ။ စည်းစိမ်ဥစ္စာအဖြာဖြာတို့ တိုးပွားစည်ပင်လျက် လိုရာဆန္ဒလည်း ပြည့်ဝကြပါစေ။ တကိုယ်အိတ္တိပတ် ကြီးမားတော်မူကြကုန်သော နတ်သိကြား ဗြဟ္မာ စသည်တို့ကလည်းပဲ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်နာကြားပူဇော်ကြကုန်သောသူတို့အား ကူညီစောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေ။ ဤဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို နာကြားရန်ပင့်ဖိတ်ထားသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အားလည်း ယခုဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ် ရွတ်ဖတ်တရည်းဆွဲပြီးပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ နေမြဲရပ်ဘုံပြန်ကြပါစေကုန်လော့လို့ ဤကဲ့သို့ ရည်စိတ်သန်ပြီးတော့ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Ettāvatā ca ဤမျှကြိုးကုပ်စွမ်းအားထုတ်၍ မယုတ်စေရပြုလုပ်ရသဖြင့်လီ amhehi ဥပ္ပါဒသန္တိတရားမကွယ်သွားအောင် ရွတ်ပွားပူဇာသူငါနှစ်မျိုးအကျွန်ုပ်တို့သည် sambhataṃ ယခုအေးမှုနှောင်ကြွေးပြု၍ တွေးရှုရည်စူးဖြည့်ဆည်းပူအပ်သော puññasampadaṃ အပေါင်းစုမြို့ကောင်းမှုတို့၏ မယုတ်မယွင်းပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ရှေးဝါတောက်လင်းနောက်ပါသင်းနှင့် ခမေအုပ်သုံးအလုံးစုံကုန်သော devā စัจဝဠာသောင်းတိုက်ပေါင်းတဝိုက်မှ ဆိုက်ရောက်လာငြားနတ်ဗြဟ္မာများတို့သည် anumodantu ကြည်လင်မနောဘဝင်ဇောနှင့် ရွှင်မောဝမ်းမြောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasampattisiddhiyā လူနတ်နိဗ္ဗာန်အကျိုးမှန်၍ မျိုးခံရင်းနှီးပြည့်စုံခြင်းငှာ saddhāya ကံကြောင့်အကျိုးမထောက်ညှိုးဟု ဖြောင့်ရိုးစွဲကအမြဲမှတ်သဖြင့် dānaṃ နယ်ဒီများသည် ခြားမဲ့ကြီးပဲ ရွှင်ကြည်မြတ်နိုးဒါနမျိုးကို dadantu သူတော်ရဟန်းရည်မျှော်မှန်း၍ လှူဒါန်းပူဇော်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sīlaṃ ပင်စအဋ္ဌဓာတ်သင်္ဃဟု ကိုယ်မှမချွတ်ကျင့်ခါဝတ်ကို sabbadā နှစ်လတွဲမှရက်မပြတ်အောင် rakkhantu မကြားမပြောက်မမှားမောက်ရောက်အောင် စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာလက်မကွာဘဲ ဆက်ခါနေ့ညမွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā အများညီညာတရားနာဟု ထားကာစိတ်ဆွဲခဲကျိတ်နှင့် တွဲမိတ်စုစုံလာရောက်ကြကုန်သော devatā အကြောင်းဆက်ခါသောင်းစကြာက ရောက်လာကြညောင်းနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu ဥပ္ပါဒသန္တိယိုပွဲပြီးကုန်စဲမို့ နေမြဲရပ်ဘုံ ပြန်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။